Pabien na compania Wind Air cu su avion ATL 548 asiento. Inaugura un avion einan tremendo. Nos ta local premier a inaugura Land Aruba Academy y esaki a wordo oficialmente lansa. Departamento DRH ta tras esaki, ta encarga cu e proyecto aki. CMB ta den pleno campaña. Esaki ta e update y switch. Ayer nos a tene un entrevista riba Instagram y por wak riba social media, riba Instagram di Cool FM of riba Facebook vaya mas informacion ora bo wak e clip aki bek. By the way, Digicel tambe tin un campaña, e Summer Cash Splash. Y nan ta sigui yama hende pa gana 1000 florin cash. Sigur cu si. Ariba tarima geopolitico, Washington awe presidente di Israel Netanyahu na ta na Merca pa 2 dia di bishita. Esaki lo lo topa cu Biden y lo papia den Congreso tambe. Esaki ta eigenlijk debí cu e relacion cu Israel y Merca a mane fria e ultimo añanan, dus a dicidi di dal e stap aki pa purba di traha hunto. Parce Merca no ta di acuerdo cu e forma con e reforma gubernamental ta tumando lugar na Israel, pasobra ta cambiando e pais di su balor democratico pa antidemocratico. Dus White House kier purba di baha e tension aki door di trece gobernantenan y purba di yega na otro mas pa sigui traha hunto. Pasobra Italia prijsnan di pizza ta subiendo rapido, prijs pais Italia ta struggle cu un inflacion y awor cu e deal di trigo den Black Sea a wordo para, e efecto lo wordo causa sigur scarcedad y esaki ta trece prijsnan halto. Ya caba Italia cuminsa sinti efecto. Mozzarella, por ehempel, y tomate ta 18% mas caro na Italia cu normal. Olijfolie ta 26% mas caro, ta bisa cu e prijs di trigo ta 7% mas. Segun expertonan, e calor extremo na Italia ta afectando mas ainda plantacion y ingredientenan. Dus e ora ei esaki ta pone cu e pizza su prijs ta subi. By the way, ayer anochi e deal di trigo entre Rusia y Nacionnan Uní a caba, dus el a yega na un final. E deal awor a cera pa Nacionnan Uní bou firma di Turkia, Rusia y Ucraina pa laga e trigo sali y bay su destino. Pero ya, e deal tabata 6 luna so y el a caba ayera y Rusia ta poniendo awor aki pia bou pa no kier renoba e deal di trigo tampoco, tanten cu no yega na un exigencianan cu pais Rusia ta pidi. Turkia ta bisando laga un rato nan lo bolbe na mesa. Nos ta na Mexico, mas di 200 hende a wordo laga liber di un truck di carga cu a wordo bandona. Mas di 200 hende, entre nan mucha y baby, nan tabata seca. Riba dje nan a wordo droga. Tanto cos cu inmigrantenan tin cu pasa den pa haya un bida decente. Nos ta bay Alemania, 1700 hende muhe hulandes ta lanta un caso contra compania, compania Bayern. Esaki ta pa e sterilisatie implantant Essure. Segun nan e ta haci efecto riba nan baarmoeder entre otro. Nan ta exigi 10 pa 40 mil euro pa persona di daño di perhuicio. Ta, ta bisa di ta purba di ya papia 2 aña caba cu e compania, pero ningun resultado. Dus a hiba e compania corte tin 16 compania di seguro tambe ta uni na e demanda aki. Ya cu nos ta den region Hulanda, nos ta keda nan. Awe ta e di 150 edicion di e Vierdaagse Nijmegen. Un caminada di 50 kilometer mas o menos. Tin 45 mil participante ta bezig, ta dunando e of ta awe a sali. 17 mil hende ta haciendo pa prome biaha segun e cifranan. Djabierne ta caba. Bo por inscribi pa tres categoria, 30 kilometer, 40 y 50 kilometer. Y djaweps awo nos ta na Australia. FIFA Women's World Cup ta cuminsa na Australia y New Zealand. Aki e damitanan ta cla pa score gol. Dus y por bisa nan ta ansioso pa e dia tambe. Bo por tende aki un futbolista dama di e team di Australia ta papa papia aki. So excited! I think it's gonna change the game for women's sport in Australia. I think it's gonna create this incredible amount of momentum. We're gonna have so many more opportunities that we've already started, but it's just gonna be such an amazing platform for women's sport and right on home soil. Like Pero wa, e hende muhe ke un miho pago pa nan presentacion den Mundial, p'esaki a cuminsa un campaña pa FIFA realisa. Wel, actualmente e verschil ta 150 miyon euro. Tende nan aki. FIFA will still only offer women one quarter as much prize money as men for the same achievement. And our sisters in the A-League Women's are still pushing for football to be a full-time career so that they don't have to work part-time jobs like we had to. This is our legacy. This is our legacy. This is our legacy. Ja, esei ta e promocion cu nan tin, nan ta purbando di cambia cosnan den e mundial, e damanan cu ta hunga e mundial di e Copa Mundial di FIFA. So nan ta pensa nan ta ganando menos pa cada mundial ainda, pasobra e hende hombernan den Qatar cada un a haya 391 miyon euro parti. Dus e damanan ke yega nan mas cerca, actualmente nan ta na 650 miyon euro, pero nan ke mas. Bueno, e schedule di e weganan bo por haya riba Google, riba FIFA Women World Cup Schedule, einan bo ta haya. Mi ta cambia di topico, nos ta bay Alexa trece un tiki awe mainta over di e heat, e heat cu ta tumando lugar, e cayente, wel mi tambe tin un tiki kinan na California, asfalt nan a smelt. Y si bo cana riba dje bo ta plak bo kets. Increíbel. Turistanan ta bay bayendo Death Valley pa mak mee e record breaking moment di e calor cu nan ta yama Hell on Earth cu ta awe. Awe parce cu ta piek na 56.6, no, 57.2 e lo piek kibrando e record di 56.6 di 19 13. Esey ta increíbel. Un mas kinan pa finalisa, si, local. Un cachó di caya a ataca un persona cu tabata train malamente. Si cu mi awe mainta la pasa. Mordi basta bon un hoben cu tabata train. Y e ta haya su mes cu un cachó cu ta bin mordé. Ja, cu cosnan ki ta pasa hopi biaha caba. Eigenlijk tin biaha hendenan cu kia train ta haya nan mes fastioso pa sali fi cas pa bay train. Hopi biaha nan ta haya cachónan ta core nan tras y y ja, bo tin bo tin un problema einan, bo tin cu wak pa e no mordé bo, etcetera. Pero si bo wak kico e cachó ke haci cu e persona ki su pia, increibel. Coriendo trempan train y haya bo mes cu cu esaki. Esey ta un noticia basta lamentabel toch. Pero toch mi kier trece paso ja, concientisacion. Paso tin un campaña di tene cacho paden. Con ta esey? Si mi wak e e e portret di e hoben cu a wordo mordi awe. Cool FM 9.